La migration est l'un des principaux thèmes de la campagne électorale pour les législatives en Grèce, et le gouvernement conservateur ne s'y est pas trompé. Athènes a annoncé l'extension de la clôture qui empêche les réfugiés et les migrants d'entrer dans le pays depuis la Turquie, mais aussi l'augmentation de la capacité du centre d'accueil situé dans la province d'Evros. La Grèce ne veut pas que se répète ce qu'il s'est passé en mars 2020, lorsque des milliers de migrants se sont rassemblés à la frontière turque et ont tenté d'entrer dans le pays. Φράξη στον Εύρο μετά τη μεταναστευτική του κρίση του 2020 έχει προσφέρει τα μέγιστα στην περιοχή. Δεν έχει περάσει από κατασκευή του κανένας. Πριν την κατασκευή του φράχτη, στα κοντινά χωριά τα οποία βρίσκονται κοντά στον ποταμό Εύρο, πολλές φορές πηγαίνανε μείνων μετανάστες, κάναν δολιοφθορές, κλοπές κτλ. Αυτά τα φαινόμενα έχουν εξαλειφθεί πλήρως. Le centre d'accueil et d'identification de Phylakion, ouvert en 2013, est le plus ancien du pays. Il peut accueillir jusqu'à 330 demandeurs d'asile et est généralement plein. Ces jours-ci, 121 personnes y attendent la décision des autorités quant à leur avenir en Europe, parmi eux Boshra, qui vient de Syrie. I am from Syria. I 1 week to here. I'm so happy, and I coming with my mom, my dad, and my brother. We were going to Germany. Les autorités ont commencé l'agrandissement du centre de réfugiés. Malgré la réduction des flux, elles affirment qu'il devrait y avoir plus de places disponibles. Mais l'immigration n'est pas le seul défi de la région d'Evros. La population vieillit, les jeunes partent vivre à Athènes ou à l'étranger. Les petites entreprises ont déménagé vers la Bulgarie voisine où la main-d'œuvre est moins chère. Pour les habitants, le programme d'investissement ne s'attaque pas aux vrais problèmes de la région. Έχουν να κάνουν, ας πούμε, είτε με το kit φυλακίου είτε με το φράχτη, έχουν δαπανηθεί και θα δαπανηθούν αρκετά εκατομμύρια. Αλλά δεν είναι κάτι ουσιαστικό το οποίο θα προσφέρει πολλές καινούργιες θέσεις εργασίας, ας πούμε όπως ένα εργοστάσιο ή μια βοήθεια στο πρωτογενή τομέα. Selon le plan des autorités grecques, la clôture sera étendue de 35 km au cours des 12 prochains mois. Cette extension sera financée par des fonds nationaux. Στην Ιταλία, η κυβέρνηση Μελώνη έχει κηρύξει κατάσταση έκτακτης ανάγκης για το μεταναστευτικό. Την ίδια ώρα, η Ελλάδα υποστηρίζει πως έχει αντιμετωπίσει το ζήτημα. Βεβαίως, η Αθήνα έχει δεχθεί έντονη κριτική για τον φράχτη, όμως σημειώνει πως καθήκον της είναι η προστασία των ελληνικών και των ευρωπαϊκών συνόρων. Από τον Εύρο και το Euronews, Απόστολος Τάικος.